Resulta que tenía el menisco roto en 4 pedazos. O sea, así llegó a ser el bruxismo de fuerte que me rompió el menisco y lo tuvieron que suturar. Entonces, la cirugía para mí ha sido una pesadilla. Y el posoperatorio, pues peor. Pero esto no pasa siempre. O sea, no se vayan a asustar. Si tienen problemas de mandíbula, lo mejor es acudir al médico, al maxilo, que te vea, que te revise y si hay que operar, se opera. Generalmente te va muy bien y vuelves a comer y vuelves a tener fuerza para masticar, o sea, y se te quitan los dolores de cabeza. Yo tenía migrañas fuertísimas por esto y con la cirugía anterior a mí todo se me solucionó.